Standby na tabi kita. Oh, ano nangyari? Oh, pangyayari si Mapako. Ano nangyari Kenny? Sige. Sige. Kahit na. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sa programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Good morning. Good morning tabi sa mo, Ma'am G. Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray naga probinsya ni Albay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Lunes, Monday. Petsa 21 na kita ngunyan kang bulan na Abril taon 2025. Tapos na po ang Semana Santa. Balik na kita sa normal. Balik na kita sa trabaho, sa klase. Sa mga college na masanan may klase pala ngunyan ano. Elementary tapos so high school. Tapos na, bakasyon na. Sabayan po nindoon sa indong lingkod sa rong oras may kabanga kita. Magore-restoryahan naman tabi Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Kan mga pangyayari, mga nangyari,
mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa lawag kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, April 21. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang pirming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kang sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sa natabi ka na nakakaaram. Iyo. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasala. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Serbisyo Asin Ripa. Amen. Oy, mga tugang, mga kabayan, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Papa Dan Rosales. And kay Ma'am Margaret, good morning. Diyan sa Barangay Matalipni, Malinaw Albay, good morning po sa mga taga Matalipni. And diyan sa mga taga Malulos. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran ni GM Maestro nila tuon, si SM Tony. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Oy, good morning kay Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapos. Pa-shoutout da tabi. Pa-shoutout digdi tabi sa Labnig. Happy lang po kita. Dapat arog sa nakan happy lang tabi. Day magpaparakredit, tabata mainito ng panahon. Eyo. Kumusta tabi so sa indong Simana Santa? Kumusta so sa indong mahal na araw? Kumusta tabi Ma'am Gina? Ika ngaya, kumusta ka man ngaya Mr. Hulbutana? Ano ngaya, nakakuha kang anting-anting? Day baga nagasir so anting-anting ko? May nahiling ko ta ako duman sa pagtukad ko sa bulod. So, ano baga, may nahiling ako tabi Ma'am Gina duman na so kakaiba. May nahilang kong kakaiba. Supuso baga kang batag. Imbis baga pabugso, pabaliktad, pataas. Ikuha ko kuta, paasiron ko kuta sa loto. Dahil man ako nagbubulang, dahil man ako tataw magwigo.
problema tao to baga ginulay. Ginulay. Ginulay so puso. Paano kaya? Yung ko ta sutigan ko baka lamang niya ko yun ay ng anting-anting. Mala yan tabi Papa Dan Rosales taginulay. Pangyari. Yo. Kumusta tabi? Nakipagsabayan man kamo kasudma sa pagkarigo sa dagat, sa swimming pool. Nako. Kasudma da blockbuster panung-pano sa mga swimming pool, sa mga resort, sa mga beach. Mala yan ta nagralabog na biyo so dagat. Tapos sa swimming pool nag-araskad na. Ano nangyari? Gari ngaya ngata ngayat ang swimming pool maskad na gari na ngaya dagat. So swimming pool databi papadan ang namit kan tubig maskad na gari na ngaya dagat. Nem. Sabay-sabay na kaya kamo sa mga arog ka na ruso. So iba yaon sa salog. Maray dyan sa may parting ano yan, barangay Matalip ni dyan sa may Malulus, may salog dyan O di so iba yaon sa salog. Ang problema man sa salog, tad man sa Orinotan may naglalabog man na karabaw. Yan nga yan. Yan ang problema man sa salog. Baka may kasili pa dyan. Kumusta? Ano lamang pinagnilay-nilayan nindo kang Semana Santa? Ay, dahil na nga balik na sa normal. Balik na naman niya kita. So mga politiko, syempre, balik na naman sa karampanyahan, ratak digdi, ratak duman. Yun na perang simana na sana, tulong simana na sana, eleksyon na. Yo. Di mapili na tabi kita kan sa tuyang mga magiging leader. Sigurado ta sanahan na tama po ang sa tuyang pipiliun ha. Baka sunapili ta pag-abot ki panahon magbabasol kita. Yo. Hirap na. Arog kay ni. So nagburuto bagangon yan duman lingan na tabi na tigmumuruda. Sukat binuruto nindo. Abo nindo kang kababayan tang Bicolana. Ngunyan tigmumuruda na nindo. Nem. Arog ka ng Pinoy mabasol pagtapos na. Ngunyan iuragan na baga. Ano man nga dahil man baga ngayon naging 20 pesos bagas. Sukat ng kamuman daw na tinugaan na nga ni kamu. Gusto pa rin nung utubon. Labi-labi na nga kamu. Ano ang mga riparo tagunyan? Lunes. Ang Police Regional Office Number 5 inumaw tabi sa mga kapulisan sa pag-asigurar po kang kaligtasan kang publiko durante po kang Semana Santa. Palakpakan tapos sa mga sa mga pulis. Paralakpakan ta. Grabe sa pagbantay kang sa tuyang mga kapulisan. Kang nakaagi pong Semana Santa. O niyan matinding bareta, 84 mga driver nagpositibo po sa illegal na droga kang Holy Week. Nem. Ano yun, ibalik na naman sa droga. Matindi Supigagi bubagay ni kang random drug test sa mga driver
84, 84 na mga driver nagpositibo sa drug test ang Semana Santa. Iinay. Tandaan tatabi ha, sa mga bakasyonista tadigdi, nayaon pa. Bawal pa man po giraray maglaog sa 6 kilometer permanent danger zone. Diyan po sa Bulkang Mayon. Medyo nagtataga alburuto. Ingat tabi. Sa bagay, sa mga taga Manila namin na Mamling Braga, nag-urulian na. Sabi kan sa kuyang barkada, kansukat ngaya o sige ngayan Taragalog, aber pa ngaya nagmahal ngaya susira. Is ngaya barato sa nakuta na susira, tama lang su presyo, sige ang Taragalog. Muminal baga susira, sige ang Taragalog. Nahiling mo na yan. Dahil mga tugang sa Sigan Taragalog kan mga bakasyonista na naguruli digi sa probinsya, may panibago na naman na paglangkaw kan mga produktong petrolyo sa aga. Pati sa mga produktong petrolyo naglangkaw na naman. Alangkaw na naman. Riyaon niya sa probinsya sa mga Tagalog. Ngayon palangkaw naman ang presyo kang petrolyo. Taka nakaging simana bagay waki big time rollback. Sa gaigwa na naman ki pagdagdag na naman kan mga presyo kang produktong petrolyo ta. Yaraon pa ngayon sa ibang mga Tagalog. Ang pasabikol. Pangyayari tayo ni. Oy, so klase po sa pampublikong eskwelahan, liwat na mapuon sa Hunyo 16, June 16, 2025. Sigun po yan sa Department of Education. Ay, pangani ngayon nagbabakasyon o papapalikon muna naman. Madaliun man sa nabagaang aldaw. Wali nga tapos na naman sa Abril. O mamayo kita. Pag nagmayo na iyan, paka-eleksyon, sunod ka, nireskwila na naman. Garastusan na naman. Kaya nga dapat nga makagulpi kita ngunya na eleksyon kampaipi. Ay pambaka lamang kita ki mga gamit kan mga eskwela, mga estudyante. Kaya dapat back to back ngaya. Dapat nakalista kita maginibong. May nagsasabi nga ni na mabaha da kipirak. Mura ka di. Kung magbaha na kipirak, dahil nano pa ma. Kaya ni magsagop na sana kita. Yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga re-reparuhod ko dyan pong Lunes. Hindi po sa laukan sa tuyang programa. Alas 7:30 na. 7:30 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kuwanto daw tabi mo ng linya kang Pag-asa ha. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Lunes, April 21, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility at wala din po tayong inaasahan na sama ng panahon na makakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Ngunit kung makikita po natin dito sa ating latest na satellite animation, meron po tayo namamataan ng mga kumpul na kaulapan o linya ng mga kaulapan na nakaapekto sa may bahagi ng Mindanao. Yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ at dahil po dyan, asahan po natin ang mataas na tsansa ng cloudy conditions sa malaking bahagi ng Mindanao area at may mga pag-ulan o posibilidad din ng mga pag-ulan mostly dito po sa may southern portions ng Mindanao. Samantalang sa nalalamig bahagi po ng ating bansa, patuloy po ang pag-iral ng easterlies. Ito po yung mainit na hangin na nagagaling sa karagatang Pasipiko. At dahil po dyan, magpapatuloy pa rin ang mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali hanggang sa hapon sa malaking bahagi po ng ating kapuluan.
For the rest of the week naman po, inaasahan natin magpapatuloy ang ganitong lagay ng panahon. Yung intertropical convergence zone most likely magpapatuloy pa rin ang epekto or magpapatuloy pa rin ang epekto sa may Mindanao area sa mga susunod na araw. So mataas pa yung chance ng cloudy conditions over the next few days dito po sa may Mindanao sa mga susunod na araw po yan. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, inaasahan po natin magpapatuloy pa rin ang mainit at alinsangang panahon lalong-lalo na pagdating ng tanghali hanggang sa hapon sa malaking bahagi ng Luzon area. Kung may mga pagulan man ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms na mas madalas pong nararanasan pagdating po sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po sa mga piling syudad dito po sa Luzon. Sa Lawag po ay maglalaro ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. Mainit po ang magiging lagay ng panahon sa Tugigaw na aabot ng 37 degrees Celsius. Sa Baguio naman sa 18 to 28, 25 to 35 degrees Celsius for Metro Manila at 26 to 32 degrees Celsius para naman po dito sa Legazpi City. Ngayong araw dito sa Tagaytay, abot ng temperatura ay naasahan na sa 23 hanggang 33 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon for the rest of the country gaya po nakita natin sa ating latest satellite animation. Mataas po yung chance na makulimlim na panahon sa may bahagi ng Mindanao area at possible din po yung mga kalalat, mga kidlat at pagkulog lalong-lalo po dito sa may southern portion ng Mindanao, dyan po sa Davao region, ganyan din sa Sultan at Sarangani, pati na rin sa Basilan, Sulu at sa Tawi-Tawi. Meanwhile, for the rest of the country, dyan sa Palawan, Visayas, and Mindanao, ay magpapatuloy pa rin po yung mainit na panahon at kung may mga pagulan man, ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms na mas madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po sa mga piling syudad ng Palawan, Visayas, and Mindanao. For Palawan po sa Puerto Princesa, gayon din sa Kalayaan Islands, agwat temperatura ay maglalaro mula 27 hanggang 34 degrees Celsius. For Iloilo naman at sa Cebu, inaasahan po natin na abot ng 33 degrees Celsius maximum temperatures and 26 to 32 degrees Celsius naman para sa Tacloban. Dito po sa Cagayan de Oro, pati na rin po sa Metro Davao, maximum temperature sa abot ng 32 degrees Celsius at agwat naman po ng temperatura dito po sa Zamboanga ay maglalaro mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Ayon naman po sa ating forecast heat index ngayong araw, damang init. Dito po sa Metro Manila maaring maranasan ang 41 hanggang 42 degrees Celsius na heat index at yung pinakamataas naman sa buong bansa ay maaring maranasan sa Dagupan City, Pangasinan, pati na rin po sa Apari, Cagayan na maaring umabot ng 44 degrees Celsius. Meanwhile, patuloy pa rin po mararanasan ang danger levels na heat index or 42 hanggang 44 degrees Celsius sa iilang bahagi po ng ating bansa. Kaya doble ingat pa rin po sa ating mga kabayan. Manatili po tayong hydrated at kung lalabas mo po tayo ng ating mga tahanan, ay magbaon po tayo ng payong either pananggalang sa matinding sikat ng araw o sa mga bigla ang buhos ng ulan dala ng mga thunderstorms. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning or babalas sa matataas na mga pag-alon, kaya asahan po natin ang banayad hanggang sa katamtaman ng mga pag-alon sa mga dagat baybayin po ng ating bansa. Kaya ngayong araw ay malaya pong makakalayag ang ating mga kabayan sa ating mga dagat baybayin sa bansa. Sunrise po natin ay 5:39 AM, sunset naman ay 6:11 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts, gayon din ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Ria Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ayan tabi, Madam Maria Elena Yamamoto. An sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon. Iringat ha, mainit. Mairingat po, mainit po sa tuyang panahon. Sing init na po ang politika. Ma'am Joy Madriaga, good morning. Ma'am Mercedes Perez, good morning, ma'am. Happy Easter po sa Gabos.
Sige. Ringat po kita ha. Laginit kang hon. Kung mapidi relax na kita, relax. Sa mga nagbabiyarahe, pabalik na po sa Metro Manila, pabalik na po kung saan man kamo, magbalon po kamo kadakol na pasensya. Dipisil na ang kompromiso, madali onda tabi yan na lawgan, segundo sana madali kang makakako aki kompromiso. Ang pagluluwas ang problema, medyo may problema ka pagluluwas sa kompromiso. Kaya pasensya. Sige po mga tugang, alas 7:37 na. Tama, 7:37 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylene, ingat tabi, Ohayo gozaimasu. Ma'am Pia Imperial, good morning. MBY Dormitory, your home away from home. Salamat. Siring man ang programa ngini daraman po sa tuyan ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Renier Bursi kang syudad din Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Diyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa witing. Siring man, salamat man sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Barangay Balading, Malinaw Albay. Pwede ka mo dyan magpagibunin mga sliding door, roll-up door, May gusto ka sa kuya, mga window, screen window, Nanganing iron work. Diyan yan sa Arcantillo muya mo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa hampang kang Malinaw Catholic Cemetery. May Hanapon lang nindo si Sir Ruben Cantillo. sabihon mo Kaya po na nindo ang sa CP number sa 0912-295-6339. Ayan, Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po, Ma'am Riz Buhay, good morning. May gusto ka sa kuya, Alas 7:40 na sabihon mo sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, mga kabayan, dahil po mag-arali, mabalik po ang programa. Kalipas lang po ini. Sa maabot ng Mayo 12, kay paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Mitig sa kahigusan, sa itong napatunayan. Sa Malinaw, si Peña Capus, ang turahan, garating sa duta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi, sa servisyo at nagsiserve siya. Namamate ang pagka-alkalde niya. Oh, si Peña. しペニャカポス suportahan ta siya, Marina sa liderato.
maabot Brilyan, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na materbi sa lambang malinaw nun. Bani Alcala, numero 2 sa balot. Misi bani, bani, bani Padaba misi bani, bani, bani Taigwang paninindugan Sa kung aasahan Naing iba Si Bani Alcala Makataong makamasa Sa kung maasahan Sa banwaan sa pangmadudulukan, boses ng kababaihan, Atig Lenda ang pangalan, Atig Lenda ng bayan. Atig Lenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Atig Lenda ng bayan. Orgulyong congressman, lalo ka't mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Siyang namatean, dinaramong karahayan Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan Di matatawadan, dakol nang napatunayan Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makajos asin mahigos, yan si Coach Munil Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo, yan si Coach Munil Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo, kaya padaba ni ika. Coach Munil Calyos, astig ang talaga, kaya padaba ni ika. Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Pag may kalamit, G-I-O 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 Bitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirti niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang iyong bunggaw sa Kapitolyo. Ibukta iyong bunggaw, iyong bunggaw, iyong bunggaw, Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo
Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:46 na ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madali sana yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse, kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Kapos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po ka magtaya sa Lotto. Sirigman, ang oras na yan daraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Dyan yan sa Purok 5, Balading Malinaw Albay. Ano? Igi mga tugang, ako man po girarian sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita tabi Sir June na Lunes. Pet sa 21 kang Abril taon 2025. Kay dali naman pala Daog so likers kasod man, oh. Iyo. Ilig mo na ni si Sir June. Ilig man pala sa basketball. Balik kita Sir June, ta bakasyon na sa mga paratokdo. Di enjoy man lamang kamo sa rumbulan. Mga paratokdo, di bakasyon na. Mga tugang sundo kita alas 8:30. Nagisa sa tuyang programa. Kaya ano papigalata, fight na kita. Probinsya, Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, ta 49 minutos na lipas ang 7 o'clock in the morning. Ano? So, baralik na sa trabaho, balik sa normal na kita. Ano ngayang balik sa normal? Nalalo ngayang mag-iirinit na yan. Lalong-lalo na sa bida politika. O di pabalik na po so mga bakasyonista, kasudma, kadakol na po so mga nagbabaralikan, hali sa probinsya, pabalik na po sa Manila namin. O di tapos naman so bakasyonin na. So siguro baka lamang magbarato naman so presyo kan sira, ta wala na digdikin nagtatagalog. Muminalda tabi Sir Junso, mga sira digdi sa tuya sa probinsya, tadakul ang Tagalog. Ang daming Tagalig. Di aber pangayalugod, nagralang ko sa mga presyo kang sira. Yaon sa mga Tagalog. Magkano po ito? Ay napahita yan. Di tapos na. Kumusta Simana Santa po nindo? Sumahal na araw na pigapod. Ano lamang, nakapagnilay-nilay na ba? Tapos na sa pagnilay-nilay, so balik naman sa pagkaini. Balik na naman sa dating pag-uugali. So mga marites dyan, fight na naman. So mga nang raratak, sige na naman ang panratak, tapait na naman. O di perang simana na sa natabi Sir June, mapili na kita kang sa tuyang mga magiging leader sa probinsya, sa distrito, sa syudad, sa munisipyo. So
tulong simana na sanadi. O April 21 na ngunyan, next week, katapusan na kang Abril, malawg na sumayo. Sunod na simana, pitsa 5. O, ang sunod ka na Lunes, panduan Lunes kang Mayo, eleksyon na yan. Mapili na kita, si Ricky Candano. Ki mga magiging leader ta. Sana tabi, ngunyan pa sa negwa na kamo ki mga napupusuan. May mga napupusuan na kamo, pero siguraduhon tatabi na tama tabian sa tuyang mga ilalaag na magiging leader. Baka pag-abot naman ki panahon, magbabasol naman kita. Ayan ang problema ta. Kita bagang mga Pilipino, kitang mga Pinoy, pagkatapos saka kita mabasol. Ngunyan bagay nga, grabe ang pagbasol ta. Dahil man baga ngayon naging 20 pesos o kilo kang bagas. Yan. Baka nagbabarasol kita. Sabi ni Sir John, kaya nga yahabo ko mag-uli, tatibaad ako pa ang masalaan kang pagtaas kang presyo. Irak man. Nagkasaralaan lugod sa mga ali sa Manila namin, pag-abot digdi sa probinsya, mabakal kisira, Tagalog. So para tinda man kisira, Tagalog ngayon, maringi kayo ni, langkawan niyang presyo. Luminang kawon, Sir John. So, dati, masira ngunyan, summer baga, buda, maray ang panahon. Kaya lang kang Simana Santa, bawal baga sukarne, puro sira. Bata ko so pundahan, nagsanggatos na sana so kilo. Tayon mga sira baga, nakukuha pag-araw kaning bakasyon, summer. So pundahan baga tabi, Sir John, nagsanggatos na so kilo. Kang uminarabot sa mga Tagalog, naging 200. Naging 200 sa kilo kang pundahan. Puro rago-ragon sa mga tagadigdi sa probinsya ta. Ini ang mga Tagalog nini. Ini may mga sala. Kung nata tabiglang luminang ka sa presyo kan sira. Dahil man yan route sa panahon. Masiraon nga. Tapos bigla nga yan luminang ka sa sira. Dahil nga kining mga nagturtaragalog na ngayong iniyo. Nagkasaralan lugod su mga nag-uruli na aling Manila. O di ngunyan, pabalik na po sinda, Sir John. Pabalik na po. So iba nga niya, may trabaho na baga ngunyan. May trabaho na ngunyan. Balik na po kita sa trabaho. Lalo na sa mga kawani ng gobyerno, grabe baga sa bakasyon. Dakulon sa mga dineklarar na special non-working day. O special day. O di special holiday. O di sa mga kawani ng gobyerno, no work, no pay. Sa mga job order. Maray, sa mga regular okay yan. Sa mga job order ang problema. No work, no pay sinda. Di barali ka na po ngunyan na Lunes. Lunes. Sa mga kawani ng gobyerno, magpasiriring na kamo sa indong mga opisina igwag mo niyang pag Lunes, magigwang flag racing, may flag racing pag Lunes. May flag racing, so may mga hangover pa kang Easter Sunday, kasudma, pano sa mga resort. Sa mga beach resort, nako, paano, pati sa mga may private resort, may mga swimming pool. Grabe. So iba dahil na nagkahuros to. So tubig, iba na sulasa. Iba na po sulasa. Kan tubig. Gari ngaya nga, tata swimming pool ngayon ni Umi. Kata ngaya tamaskad na ngaya sa swimming pool. Nako.
alam na dis ang nangyayari pag-arog kaya. Ang tubig baga dapat surgeon dyan sa swimming pool, dapat dahil manan mag-askad, tabako manan dagat. Yo, nga yata maaskad na sa tubig sa swimming pool. Ay, alam na dis. Yo, so sa dagat man, pati sa mga sira, nagkarelibong. Natangaya inita, maaskad na ngaya so dagat, lalo lugod nga uminaskad pa. Uminaskadon nga. Ano na? Di, okay na kita. Okay na tabi kita, nakapag relax na kita kang Semana Santa, nakapag-delay-nilay na, o ngunyan, iyon na ini ang masunod na pag-ururayan, pag-dideribatihan naman sa mga buro barangay, iyon na ining nag-aadang-adang na eleksyon. Pasuruway na yan, kung si Senso suportahan ninda, may nag-iiriwal na dyan na magturugang, magkaparamilya dahil na nagtirinuhan, kanya-kanya sinda kipig susuportahan. Ngayon, ang mga anuhon ngunyan, ang mga krediton sa mga suportadores, lalo na sa nagpapalapad, sa mga miyembro kang malabanan. Ang mga miyembro baga kang malabanan, ang purpose man sa nakayan, sarok man sana. Ngani, na maakomodar sinda, dyan sa indang pigsisipsipan. Mga, ayun gigibuhong ka ng gabos. Gigibuhong kan tabi ang gabos, Ma'am Shi Trilles, good morning tabi sa imo. Gagawin kaan ang lahat. Nganing makapag malabanan sa nasa amo niya, nganing pag gumina na tabi, Ma'am Shi Trilles, kasabay siya. Nagkasabay siya siyempre. Kaya relax lang tabi Ma'am Kasim Los. Relax na tabi. Di kung ano ang desisyon kan kada individual, irespeto. Dahil yan indo pagpiriton kong habo na magsabay sa indo, respetar na tabi nindo. Igwa man dyan ki mga nakakaabot na sa tuya na pati sa mga barangay officials, kredito na. Igwa dyan ki ngaya barangay officials na pati sa mga BHW niya, sa mga pig-appoint baga. Ma'am Shi, bawal yan sa mga tanod, sa mga pig-appoint na pigmiriting na daakan mga barangay officials, lalong-lalo na sa mga kapitan, na dapat nga digdi kita magsuporta. Pagday ngaya ka mo digdi nagsuporta, tataranggalong ko ngaya ka mo. Nahiling na nindo yan. So, igwa na po kay mga arog kayan, maging sa mga job order. Nakaka-experience na ngunya na job order ta ka, digdi ka dapat sako. Natata nagsusuporta ka duman sa ibong. Delikado ka dyan, oy. Delikado ka dyan. So, yan tatabi ang mga masunod na mangyayari. Painit ng painit ang politika. Tapos, ang sunod ka na pag-urulayan, so paipit na. Piradaw ngayon so paipit. Piradaw ngayon paipit kayo ni. Iyon na yan ang sunod na restoryahan dyan. Si Say ngayon llamado, siyempre ngayon so llamado, so igwa ki makinarya. Ang ibabaga, praktikalan na ngayon kita. Duman niya kita sa may makinarya. Sigurado ngayon ito. Garian sa bulang tabi, Sir Willie Nobura, good morning tabi sa imo. Garian so bulang, sa bulang. At ngayon nakataram ka day ka man tato magbulang. Nahiling ko sa na yan pag ang manok mo maurag, so day ka man baga mabulang na paloy pakuyon ang manok mo. Siyempre mabulang ka ki manok, so maurag na. Dakol ang pusta dyan. Dakol ang pusta dyan sa maurag na manok, siguradong magana yun. Maurag nga ni.
Di ba? Arog kaya. Kaya so, mga parabulang duman niya kita mapusat. Maurag ang manok ito. Na hybrid niya ito. Maurag nga yung badol ka itong manok na ito. Kaysa, duman sa Jado, Yamado nga po kita di. Yamado. So, mas lamang. Sa tindog, sa lahi, o ano. Yamado ngayon ito. Pag sa Jado, ang ganan mo sa Jado, kung buinas. Buinas. Kung buinas, iyo sa nang gana mo, paano kung dahi ka mambuinason? Di siguradong daw ka na. Yan ang sabulang. Sa politika, na ano man yan? Tigbabalo man sa politika, ngaya, buinas ngaya kita ngunyan, day baling nga kita Jado, buinas kita, magana ngaya kita. Igwa kaya, garigwa dita, so, narumduman ko kayo dyan sa malilipot. Ang pahit baga kito sa malilipot, saro-saro sa ng term. So, nag-alkalde. Halimbawa ngaya, so, alkalde, sarong term sana, 3 taon sana. Pag re-elect niya, madadaog naman siya. Ang matukaw naman, so, saro naman na alkalde. Otro naman eleksyon, maribansa. Maglalaban naman si Nandua. Tapos, ang magana na naman, susaro na naman. Gari baga so, sa bulang, parigla. Parigla nga po ka. Nanggana ngaya kang nakaaging eleksyon, susaro, sukalabang. Ngayon yan. Kitaman ngayon yan ang magana. Parigla nga ni. Takang inot na daw ngayon kita so nakaaging eleksyon. Kita naman yun magana. Tarog ka na nangyayari. Bakaw. Yan so buinas nga po ka. Buinas pero difícil. Mahirap. Pag mag-ano ka dyan sa mga pabuinas-buinas na yan, mas more. So, armado ka. Armado ka. Yamado ka. Maray ang pahit mo. O di, sigurado ang panggana mo dyan. Kung sa porsyento, mga 80% pag yamado ka, siguradong gana ka na. Pero kung suswerte man sana, siguro mga 50-50% sana ang ano mo, ay difícil. Gari difícil na magrabat. Serbisyo asin reparo. Di yun na yan. Ang sunod ka na restoryahan, bata baga pag bulan kang Mayo, perestahan yan. Dako lang mga piyestahan kaan. Ngata daw pag bulan kang Mayo, dako lang may piyesta. Paano ang mga piyesta baga dyan? Nakapangaran sa mga santo. Sa mga santo. Di ba? Mga patron. Tama, patron. Pag Mayo, arog kaya. Di, sarabay-sabay na yan. Talagang magiging busy ang gabus ng mga Pilipino. Pag-abot po sa ngunya sa ng Abril, next week. Tapos sana, di ba? Tapiran si Mana na sana. Sarong ngunya na si Mana. Next week, pandua. Pantulo. Tulong si Mana na sana. Eleksyon na. Kaya dyan, mahiling tang kung ano ang mangyayari. Abangan natin ang mga susunod na kabanata kan sa tuyang mga kandidato. Sige, mga tugang 8:05 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po kita sarabay tabi muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi
na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ka, pagpuswag ka nalbay, tabangan ka, tabangan ka. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ka. Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa banwaan sa tong madudulokan, boses ng kababaehan, Atig Lenda ang pangalan, Atig Lenda ng bayan. Atig Lenda, paglaom kan mga babaehan, paglaom kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Atig Lenda,
syudad na namumutan, sa mga tabakenyo, tunay na maaasahan. Sa maamon na perya, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, madagos na maservis sa lambang malinaw nun. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi bani, padaba misi bani, taigwang paninimbugan, sa kong maaasahan, daing iba, si Bani Alcala, makatawong makamasa, sa kong maaasahan. Sa maabot na Mayo 12, na ipaglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Mitig sa kahigusan, sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang turahan, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arantang sincero siya. Namamate ang pagka-alkalde niya. Oh, si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina sa liderato. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo, na itinao, ikatalaga kong Jill Bongalon, sa muyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yang namatean, di na ramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dakol nang napatunayan. Katagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. G-I-O, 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 G-I-O. Bitaan, binikanan, iyong gawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong bunggaw sa Kapitolyo, ibukta. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa, 15 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Oras na yan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burze kang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor C. Capos Bilo, ABC President Cap Art Abilak kang Malinaw. And daraman po sa tuya yan kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Purok 5 Balading, Malinaw, Albay. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Sir Paul Bibal, good morning. Ako man po garariya sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyang pong aldaw kita ni Lunes, ano? 21 na kang Abril, taon 2025. Sunod kita alas 8:30 mga tugang, may report mo na kita sa luwas. Alas 8:16. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony Marinaga sa imo, please come in.
Yes, Tabi Sir Mox, good morning. Sin Jos Maray na pagkaaga sa tuwing mga parantabay. Live kita ngunyan digdi sa Capitolio Provincial Gangalbay. Complaint Tabi Sir Mox ngunyan formalmente nang nagtukaw liwat si Governor Rex Lagman. Balik na. Roger. Balik na si Governor Grex Lagman. Roger to that. And sabi niya nga ni sa iyang speech kasubago, dakulong pa ang petisyon na magibo sa loob ng 2 bulan Tabi Sir Mox na natatada na pagtukaw o sa iyang pagtukaw bilang gobernador kang Albay. Aha, may 2 taon, ay 2 taon. 2 bulan pa. Roger to that. And nailing taman sa kaugmahan ng mga taga-Kapitolyo na unsigned ang gobernador o sa tuwing gobernador nagbabalik mo yan Tabi na pagkal daw. At yan Tabi Sir Mox, Roger. Si Ate Glenda, Vice Governor na naman. Roger, pabalik naman ikaw. Balik naman si BM Ray. Roger. Kumbaga, balik sinda duman sa dati. Lata baka makuhaan ta ki pahayag mo niya ng gobernador sa katapos ko siya naka-picture taking may sabay ito lamang ko na pagkaaga. Kung makiki-update man kita. Kung ano nang gasito meron niyang gigibuhon sa iyang pagbalik bigdi siya sa tuya bilang gobernador kan Albay. Aha, sige. Taka dari maset ini ki apod kini maset ini ki preskon ni na pagkaaga. For the meantime, si Ma'am Glenda, si DJ Glenda, ang ilaw ka sa linya Tabi Sir Mox. Sige daw. Ma'am, good morning po. Ang Manny Mox po sa... Ay, okay. Sir Mox, ilaw ko kayo bakong na pagkaaga si DJ Glenda Bungaw. Ate Glenn, good morning. Hi, Manny. Hello man sa gabos na mga parantabay mo niya na pagkaaga. Nagbalik na pala si Gob sa iyang posisyon. So balik ka naman muna sa pagka-BG. Opo, oo. Tamang-tama baga, 21. Nagtukaw ako October 21 and ngunyan po ay April 21. Kaya 6 months talaga to be exact. Nakaanob na bulan ka man Tabi, BG, aram ko na dakol-dakol kang mga nagkaginribo digdi sa probinsya kang Albay. Mamimiss ka po kan mga Albayano. Yaon man lang ako mo. yaon man lang ako. Kaya pero makamiss kasi after 17 years baga digdi sa Kapitolyo, parang madali na ako magpaaram po digdi pa sa provincial government of Albay. Oo, and that's after 17 years. Kaya haluyon talagang maray. So ano ngunyan Tabi, Ate Glenn, ang dibalik ka na, so dyan sa natatada mo pang mga panahon sa pagka-busy gobernador, ano pa mga dapat gibuhon ni Ate Glenda sa probinsya kang Albay? Tama ka Tabi Mox, back sa pag-preside, sa iyan man ang pinaka-trabaho talaga kang vice governor mag-preside sa session. Siguro ito lang ang nawara talaga, no? So mabalik po kita sa pag-preside, pero mas okay man kasi gari mas suraharan ni posisyon sa tigadalagadan kung posisyon niya. Iyo baga. Diba? Parang masarani siya. Siguro with less than 2 months, siguro more on duman ako ma-concentrate sa kasi aram tama na may mabago talagang may malaog na vice gobernador. So duman kita sa siguro sa kung papaano kita ano nga ni ang word na kaipuhan maghanda na kita for the transition. Para maipasa or maipaaram sa iya ang gabos na dapat niyang maaraman sa sanggunian panalawigan kan Albay. So ito po siguro halos di ka naman masyadong magiginibola, especially Tabi mo na nasa campaign period pa baga kita ngunyan. So nag-flag raising ceremony lang ako kasi nga i-welcome sa si Governor Grex. Pero after kaini back to campaign. So mabalik na po diraray ako. So gari Tabi, Ate Glenn, medyo makakatuto ka na ngunyan sa pagkakampanya mo. Ta iba baga ang papel kang sarong acting governor tapos ang presiding officer diyan sa probinsya. So medyo nakaluwag-luwag ngunyan sa imong schedule Tabi, Ate Glenn.
Iyo, actually, sinagad ko baga, tabi mo. Nagtrabaho talaga ako digdi sa Kapitolyo hanggang March 27 habang nagkakampanya na so iba, pero yaon talaga po ako digdi sa Kapitolyo. Pero pag March 28 naman, talagang sabi ko, campaign period na yan, gari kasalan ko naman kundi ako mangampanya. Kaya po talaga March 28, tabi mo, day naman talaga ako nagalaog, walang akong pag may kaikuan akong pirmahan, masaglit po ako digdi, pero talagang sa mga gabos na ibang obligation, yaon man si PA Cedric Adaep, and aram mo naman sanaan mga department heads kan Kapitolyo, maski sisaan magtukaw, talagang mga matitibay ang mga iyan. Kampante man po ako. Sige, Ate Glenn, mensahe mo na lang sa mga albayano and mensahe mo man sa mga taga-Tabaco paghalik mo dyan sa probinsya, pabalik ka na sa imong pinaghalian sa Tabaco City. Kasubag sa flag raising ceremony, nagpasalamat po ako sa gabos na employees and nagpasalamat ako sa department heads, and lalo na po nagpasalamat ako kay Governor Grex Lagman and sa Lagman and Burse family for making things easier for me. Kang nakaaging 6 months, kung dai man po sa indang pag-ayuda sa kuya, talagang dai ko man kakayanon. And nagpasalamat man ako, tabi mo kung sa Indo, sa mga katugangan ta sa media, tagari mga mabuoton, baga ka mo, gabos. Kaya nakulaon ko talaga ang sa kuyang pagpasalamat. And I also say thank you to Bishop Joel Bailon sa iyang guidance man sa anom na bulan ko na pagtukaw. So, nakulaon ang sa kuyang pagpasalamat. Siyempre, mo sa mga pag-iriba ko, headed by Billy Balin. Talagang dinamayan man talaga ako. And sa gabos na mga albayano po na talagang, sabi ko nga, kung balikan ko ini, taaram ko dahil ko naman mababalikan ang araw ka ining posisyon. Pero kung babalikan ko po siya mo, good memories lang talaga ang pwede kong maisip sa pagtukaw ko for 6 months bilang acting governor kang Albay. So, mabuhay po ang Albay and mabuhay po ang syudad kang Tabaco. Thank you so much, Mo. Sige, tabi, Ate Glenn. Ingat ka, tabi, permi. And mabuhay ka man, tabi. Thank you. Okay, sige. Sir Tony. So yan tabi Sir Mox, ang mga dugang niya itong istorya mo na pagkaaga. Maswerte yun si Ate Glenn. Maswerte yun si Ate Glenn na siya na ang may record sa probinsya kang Albay. Siya may pinakamuurang na record. Wala ki makakabit kay ni tabi Sir Mox. Bata, maski sa mga taga-media, dahil man saya kimi nagpasaway, dahil man saya kimi. Roger, kaya yaon nga dito. Roger, kaya yaon nga dito sa iyang pagpasalamat tabi Sir Mox, kan siya nagtukaw sa tulong posisyon, dahil siya kinakulang naging problema tabi. Yung baga, naurag man talaga, maswerte yun man na nilalang ini si Ate Glenn. Roger to that. So, yan daw Sir Mox at yan, pag mahihabol ko pa, sa nagpupo na sa press ko ni Gov. Greg, mahihabol ko pa ang ibang impormasyon, yan sa imong programa tabi Sir Mox. Yan muna tabi Sir Mox, ang mga impormasyon, halilig live sa Kapitolyo Provincial Kang Albay, Tommy Kilistay, Kasalog, Bicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Adi balik na palan mga tugang pon ngunyanal daw si Governor Grex Lagman matapos sa iyang anom na bulan na pagkasuspende as governor kang province sa Albay. Digwa pa siya kiduwang bulan. Sa sige. O di, chairman, paano kaya? May 2 bulan pa sigo. Di si Ate Glenn makaka-focus na nanggad na maray sa pagkampanya niya. Tang trabaho baga ka gobernador, may was hanggang 3rd district, pun 1st, 2nd, and 3rd. Dagus sa kumbangon si sa kuyang mata, binugla.
Sige tabi mga tugang ta igwa na lang kita ki 4 minutos bago mag 8:30 in the morning. Ma'am Lourdes, good morning. Happy Easter po sa Gabos na Kabikol noon. Yun. And Malinaw noon from Quezon City. Sige Coach Monel Calyos ng Bayan. Alam na, numero 24 sa balota sa siyudad Cantabaco. Para gini si Coach Monel. Kada nag-aagi, puros Cons Monel. Yugon mo yan. Chairman. Ini si Chairman kung pwede ni mag-flying boaters dyan sa Tabaco. Mabuti. Sir Alex Belen, good morning. Mabuhay katabi, Coach Monel Calyos. Duman ko sana nahiling kan so nag-restoryahan kami ni Coach Monel kan kasarong banggi. Tama man, tagadan sa Diyos. Nag-restoryahan kami ni Coach Monel. Duman ko nahiling niya ako. Midbido naman si Coach Monel. Bistado na si Coach Monel. Lalo na kan sa mga kabataan. Jesus Maria. Coach Monel! Yugon mo yan. Araw ka nakakataba ki puso adi taang ibabaga. So iba mas kibistado pero bakong approachable. Ang kada nag-aagi kay Coach Monel, igapod si Coach. Oh, what? Yugon mo yan. Ang ibabaga midbid pero dahil man tigtiti no. Si Coach Monel, Coach. Yugon mo yan. Ano rin man daw ako tabi, chairman na pagyawan ako sa loob sa punan. Mox! Mayor! Chairman, ano rin man daw ako po doon na Mox! Mayor! Kasi, Coach Monel! Cons! Yugon mo iya. Ako tabi, chairman. Ano rin man daw kapunan. Mox! Mayor! Ay, pangyari ni. Ibabaga so pigre-respeto ka di, piga-apod ka. Pero ang ibabagang kandidato, meritbid, pero baka araw kay Coach Monel na kada magagi, Coach! Yugon mo ya. Maliwana. Lorin man. Lorin man na ka po. Max! Mayor! Mag-agi ka ngayon di sa labnig ta. Gasudan ta ka. Go! Mox! Pangyari ini. Oy, good morning po. Pa-shoutout na tabi sa mga relatives ko sa Kumon, Malinaw, Albay. Pa-greet na tabi ang Karinan family and dyan sa Labnig, Malinaw. Ang Kasiya family and dyan sa Baybay, Malinaw. Sabi ni Sir Albert. Sige tabi, Sir Albert ha. Ingat. Maray ka ni magpaparaiba-iba ko kay Coach Monel nga ning mamidbid man ako. Mas midbid si Coach Monel kaysa sa ko midbido na si Coach Monel tabi, chairman. Yugon mo yan. Ang tiga po si Coach. Si Mox Dyson ha. Wala magiminaga sa Mox! Mayor! Pangyari ni tabi, Coach. Ay, bale. Si Coach Monel Calyos na muna. Kasunod na sana ako. Yeah, pero mag-iba-iba na yung Coach Monel ta. Maura gini si Coach. Bistado na si Coach Monel. Bistado na si Coach Monel. Taning-taning mo na yung Coach Monel. Sising nga ito. Ay, ito nga si Mo. Kailangan pagsunod mo. Mayor!
Kala, mangarag man ka ng isa, gasod na tabi ko sumunil di. Kapait na kita sa masunod. Hinda ka daw nga. Oy, paaram na kita, alas 8:30 na. Paaram na po muna kita digdi sa tuyang programa sa aga naman. Yo. At yan, alas 10 sundo alas 11. So tama sana naman yan sa 107.7 radyo natin Tabaco. Yo. Sa pangaran ni Sir Tony, nakasabay ta si Ate Glenda, balik si Ate Glenda as presiding officer dyan sa Sangguniang Panlalawigan ng Albay. Nagbalik na si Governor Grex Lagman after kan sayang 6 na bulan na pagkasuspindi as governor. Yo. Sa ngaran ni Sir Tony, ni GM Maestro nila doon, sa ngaran kan sa tuyang mga katuwang si Madam Mayling kang MBY Dormitory, si Acting Governor Ate Glenda, Acting Vice Governor. Yo. Siyempre yaon dyan si City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat sa Cantillo o kaya R. Cantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan sa Purok 5 Cambalading kay Sir Ruben Cantillo. Yo. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni Sagad naman kita magiribanan na. Diyos amigos, dumo arigato. Bye-bye. Ingat po! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
Pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.